Ia, tulai mai le sui o Vaimauga numero 2. Ia, tamalo Faafoi. Ia lau whionga le whongwhetalai sai foi mo le awanoa. Ia, lok nei sui. Ia, e whaunga wani awanoa e whatalo whatua e foi le pai ala silasi o tātou maota nei. Fio le naitu o le malu le whionga tamaitai pare mia, ka peneta. Ia, me se foi le neitu, suitai tai. Ia, tai nani foi ia tātou maenga lea. Ia, malo Faafoi e lau whionga le whonga le maota. Ia, mo le awanoa nei sui. Ia, o se ere umi foi se manatu. Nei tu malo lau whionga o no. Te leo saunuanga ia meisa o lewa mae o no saunua foi le sui taitai o nei tu. Ia manatu lea le to i wha. Tele se tala. Ia pa o lea lau whionga o se sao nei tu malo. Ia ina wa maua le awanoa. E tanga i foi ma whaitau ia le tātou teu teunga. O le tātou whaavai. Ia o se langona mua sa o mai lo nei tangata lau whionga le whonga mauta. O mana tua ai le tātou whono taruai le maasina reo tea. Ina wa a mai le whaasisilanga lau a whionga. Ia tātou tā pena mai mo le tātou whono le astofi le vai aso mua. Mai whaapea mai. Ia wa tala le awanoa i tātou lai. Ia wa uma le whaamamaluina o le tātou whaatauaina o tina. Ia ai meise. Ia le tātou whaatauaina o le te ena o le sauaina o tina matamaitai. Ia pe o se manatu na se langona sa vave ona o mai e tea. Ina wa uma no whaitau le teu te unga lea. Ona e sawa ia upo foia nisi foi il whanau. Ia o mana ia le mana ia. Malia le sui mamalu, leo ke fia malama po le sootanga le tulafono le ma le tātou whaamaluino le tōninga le sa. E leo se tōninga whape tātou te, e o mara nei no fo ingo tātou la e ai. Na sina taimi, tātou te whaamaluina ai, ia malangolango ina ai tusa o le finangalo le tātou malo, ma le mtanga lua. Ia le wa mai am tanga lua, o te tau ko on tātou, whaamalo lopo mi tātou ia. E le ila pasi so tanga tātou tulafono le tano ino. Le tua ina o le whaamafonga le tuno. Malo Faafoi e lo whionga le whangwhetalai. Wa umanita e au maana nafi o tā ua lava le whaata ua ino tina matamaita. Pe o le mafua angana o leo tau mwhai e watu. Eise whamtalanga i tūlanga lea. Ia ai peo ona i saunua. Ia lewo mai, a wha peo mai am tanga luenga. Ia Faafoi, malo Faafoi e lo whionga. O le whaata ua fo ia. Ia le vaenga, mesi o tātou tina matamaita. Ia ai lo whionga ia watu foi le Faafoi, tātou malo, e tū mauina peo tātou sui e to ono. E le tātou teunga lewa au mai, e wai leise mea e leise anga i lalo, tūlanga whape, e anga i lava i lunga, e ai Faafoi, o lewa mai teunga, e o tū maupea, e le lalo ifo ma le to ono, o sui ta mai tai to tono le tātou palemene. Paua si vai inga i fia watu i lo pionga le fonga petalai, ia manatu foi wa mai a foi no sa no ai nisi sui ia o le taimi o le wa manino mai foi le tatou te unga lea sei mai a le palo te tele ai foi ni tangi ia sei mai a ia palo ta lai titi ia pe ia foi ni tangi ia tua ma faila ia ona faunga ia le tofiaina o le sui tamaitai e fai mo sui o le palemene o Samoa. O le polenga o le taimi, pe o tūlanga lava ia, pe o na saunoa i foi nisi sui, ia e wha leo foi lok nei sui, o le taimi o la wha tali e tātou, pe a wha tino uma maanga ia, o le a le wha maria ina, le tātou wha avai le tūlanga i tauna iai, ia, ai, mole atu le anganga Faafoi. Lau whionga i le tūlanga foi lea, i le fia māmalama i foi lok nei sui, e le whapea mai a whapea o tō whia nei sui tamaitai. O tau nei, o le whaipule o sui tamaitai. Ia, ai o lema whai ona tā ua o se sui tamaitai mai le tū malo. O lo whapea naona whalota mai ai, tamu e mai ai. Lau whionga, o le whesiri. O le whesiri o lo nei sui. E le teimi o le lao whia e tātou palemene. A whapea e siri atu mal tō tasi le sui whaipule o tamaitai.
o le whaalupe ina tu tono o le tātou palemene, po la whaalupe whaapea o le sui whaipule tamaitai numero tasi, ia po le sui tamaitai whaipule numero lua, pe o le fesilina ona o lele o manino mai foi i lea vaenga, i le whaalupenga o la whaapea naona ia sui whaipule tamaitai tu tono o le tātou maota nei. Lau whionga le whonga whetalai ia, fia whai us whamtalanga, e mana tua e lok nei sui le paia inga se furu ma le 5. Tari tonu o lok mana tua fo e lau whionga. Ia, pe o lau whionga ma lok nei tangata. Sa whape nauna, ta ngaru lue le komiti lea sa whaofi mai ai le tu la fono lea se 4%. O le nā fo i vai tau lau whionga, e mana tua pe lok sui. Le mātango o fia o saunoanga o manatu. Ia ai meise le tātou tu tū whātasi. E lango ina le tūna whono, e le vai tau le nā. O lea laua iei se manatu, se tua lalo, o se fisili fo i lau whionga. O lea so lulu, o lewa mai le whautuanga le, tamaita i loia sili, e pā lota laua whionga, i le tātou whāwai, pe a whāpea e teu tātou whāwai. O lau pesili i lau whionga le whongwhetalai. Po o iei se vaenga le teunga lea, e tatala i fo le avanua, e te saunoa ai, wai matango fia upu ia i lau saunoanga le sawhai, o lo tapua i lau tumalo, o lo tapua i mai lau tumalo, o lea la, pe o iai tu tonu o le whautuanga lea mai le loia sili, se avanua, e te saunoa ai fo i lau awhionga, i le teunga lea, whaftai mo le avanua, whamanuia lea tua i tawarumanga lo toi. Ia, malo saunoa le Siwimalo Vaimauga numero 2, whaftai, e mānei a fwoi le saunoanga le Siwimalo ma ngai mai ngai le nufomanan pālota. Ia o te whamarulu hatu. Ia e le mwhaina whai sau tala i tono pāmene, wa lawala u forsanga nan whai atu tululu. Ia, o le tūlanga lana, al whautuanga ia loia siri. Ia le wa whao ngā le whonga fitalai. Mele, ia mālo, whaftai fwoi le whamanatu mai, ia ma taulumanga o tātou pāmene.